Do-do-do-do. Oh, that's a lot of charm. I like it. That means unlock many things. Not really many. It's actually not a lot. Why did I get excited about it? Ooh, that would be nice. Oh, that would be nice too. Oh, God. Relentless blows. Regain your stance after. Oh. That would actually be very helpful. Double quick step. Guard crush mastery. Ooh, that sounds good. I'll go with that. Wait, really? Oh, why? Collateral damage. Damage is increased with additional enemies hit by your attacks. Ooh, that sounds good. Rising Tornado! Jesus Christ. I don't know. Maybe I should do this. It is lower than the rest. And I do need to increase my heat a lot more. There we go. Well. After that. shit, man. Oh, God, there's so many things to do. So much I can do. Let's do that, and let's do. And let's do. Alright. Good. Good, good, good. Very good. Oh, wait. Oh, damn. I need to find a place to eat. Part of that Lampenta place. Ah. Alright, let's see how many of you are there. At least three. Okay, one, two. Oh. Yeah, that's right. I'm gonna show your ass to the world! Nanda. Oh, okay. Sure. Whatever. Alright, let's go! Let's see. I mean, it looks like a pretty big place. Ooh. Ooh, look at it. Nice and fancy. What's up, man? いらっしゃい. What's up? What do you want? Wait. Ratatouille? Oh. Grilled lobster? Ooh. Ooh. I have the roast duck with the mango salsa. Bolognese. Special strawberry shortcake. Chocolate cake. Oh, boy. This is interesting. All right. I'll do that. I will do that. And I will, let's see. Let's do that. Let's do that. I'm gonna get stuff that increases my charm. Cool. And then let's, damn it, really? Shit.
That. Yes. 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 No. There we go. There we go. 気に入ったぜ。Thank you, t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 hank you. Hell yeah, hell yeah! Woo! ありがとうよ。Thank you! How much money did I lose? Not that much! That's actually good. That's actually pretty good. Pretty good! A little bit of hot sauce. Boom. Alright, got all the essences. Sorry, I say that and yet it's like it just sounds cool. Oh god, this is such a freaking this is hard. One more time. Feeling. Alright. Here we go. Oh! I'm not drunk, you're drunk. So you go surreal. Hello. How you doing? Woo! I'm having fun. また来てくれとったんじゃの、キリュウさん。じいさん。Oh, hey, man. あんたのおかげか、この墓場の邪気がどんどん払われとるんで。どういうことだ。亡霊たちがこの世に残した未練がもうすぐ消えようとしとる。じいさん。Like what? あんたは何なんだ。They want to fight? 霊能力者っては。わしはの、あんたが見とる亡霊の多分十数代目にあたる子孫じゃ。あんたがあいつらの。この間わしは亡霊たちが生前海賊じゃ言うたが、あんた覚えとるか。What? もっと正確に言えば、あの者たちは海賊に雇われた。それで。信長がおった頃の時代じゃが、一時期この土地で武芸の修行をつ男たちは戦国の時代、三人の男たちはあまりに船のろくに刀も抜け、三人と wow, really? 三人なんだそれ。おかげで That's stupid. 三人だからわしら力じゃが、はいはい、ご先祖あと一度もう。Okay, okay. そいつは寂しいな。I'm just ready to. Oh, bye. at least it's sobering me up a bit more. There you are. you just need to go far enough, apparently. Alright, let's go.この墓場の異変もこれで最後になるのかもな。
本当にこれが最後の喧嘩らしい。なあ、一つだけ頼んでいいか。お前らとの喧嘩の後、いつもこの墓場で目覚ますもんで服が汚れるんだ。できればそこは何とかしてほしいんだがな。聞いてくれたか？Didn't mean to do that. What? Hakaba no Bore tachi wa dou nattan da? What the hell? Whoa, that's weird. That's weird.Hey, yo, it's a dude. しつけがなってね。Oh. Oh, geez. 手間取らせよ。Geez, my health is still down there. Yeah.What's up? Oh. Snacks and wildcats. Take one of those. Take one of those. I'll take two. Thank you.Sorry. Hello, Kiryu san. Jisan ka. You want to go? Ore o iwasete tsukasai.おかげでご先祖様たちが成仏できましたんで。あんたにはわかるのか。ええ、わかります。ありがとうございました。子孫のわしらにもできんかったことをあんたはしてくれ。いや、俺もあいつらとの喧嘩を楽しんでた。連中のためだけにやったわけじゃない。ほうですか。じゃが、わしにとっては。ご先祖様の無念を慰められんかったのが、そうじゃ。よかったら、キリュウさん、これを受け取って使わさい。ほんの気持ちじゃ。ん？これは。魔除けのお守りみたいなもんじゃけ。それ身につけとれや、もう亡霊を見ることもないですけん。
それじゃかえって寂しくなる。じいさん。And he was this, oh my god. まさかあんたも。おいおい、どこまでが本当なんだ、これは。Did I actually get something? I didn't see anything. Oh my god. Why? Why? That's weird. It's weird. Oh god. Oh man, I kind of want that. Oh man, I want that. Oh no. Oh no. There's so much stuff that I want, but I don't know what to do. I don't know what to do. There's so much I want to get. There's so much I want. Oh, God. What's going on down here? Okay, good to know. I can do all that. I'm not doing any clan stuff yet, so I don't really need it.Should I do heat action stuff? I mean, the only thing I should really use that for is, like, you know. Though if I hold off and get combo speed, I think combo speed would do me good. This could do me good as well.Yeah, I mean, if I build it up more, then yeah, that could work. Alright, so that's finally done. So I got two sub stories out of the way. Wait, when this become... Somehow it changed to chapter 5 sub stories. I'm like, what? What the hell?No, but, yeah. Oh my god. Wow, that was something. Alright. Anyway. Alright, so two out of the six that are available. So let's go and oh, I think that's yep, that's enough to enough of that. All right, and what? Not 900? Is that 9?That's 900. God damn it. It's fine. It's fine. Wait, how much was that? Ooh, so close. So close. Okay, I should at least. And what do I have as offerings? Nothing. Literally nothing. Let's see what these two have to say. ごめんなさい。Oh, you're cute. でもそんな半端じゃやっていけないの。そんなことあんただって分かってるでしょ。分かってます。ただ最後に先輩に会ってお別れを言いたくて。そんな浮いた気持ちなら東京に連れて行けないよ。
あなたはこれから東京でアイドルになるんだよ。あの子。アイドル。東京でアイドル。Oh no. So this is gonna hit hard. 本当にアイドルになりたいと思うなら、余計な未練を残さないようにこの街を出ること。アイドルに恋は禁物なの。ああ。忠告はしたよ。Oh my god, this feels too real. 大丈夫か。東京で芸能界に入るんだってな。え？いや、盗み聞きする気はなかったんだが。みっともないね、私。こんなところで泣いちゃって。Cheer up, kid. I'll see you around. 俺でよかったら少し話すか。一人でただ泣いているような考えもまとまる。Like just reading what it says here, I kind of want to say. 無理にとは言わねえが。うん、ありがとう、おじさん。私も誰かに聞いてほしかったんだ。私、ミサって言います。キリュウさんは東京の人なんですよね。なのになんか優しいんですね。誰だって年頃の娘が泣いてれば気にはなるさ。いいから何でも話してみろ。何か揉めてたようだが。さっき言った女の人は東京の芸能事務所の方で、私のマネージャーになってくれる遠藤さんです。その遠藤はえらく怒っていたようだが。当たり前の話なんだけど、アイドルになったら恋愛禁止ですよね。そのことで叱られてたんです。恋愛禁止。Why is that off limits? あるオーディションに受かって急に東京の事務所に所属することが決まったの。でも今になって気づいちゃったんです。私、幼馴染の先輩のことが好きなんだって。 I know, like, of, like, you see like a lot of TV based things where it's like, it's like, oh, you'll see like, the idol with their manager and be like, oh, if you date so and so, that'll get your rep up and everything, you know? You know, it becomes like, it's still more of a work relationship than an actual relationship.東京に行くことを誰よりも先に報告してくれて、親も周りの人も私の夢を分かってくれなかったのに、先輩だけが私をかばってずっと応援してくれたんです。なるほどな。だから東京に行く前に先輩には私の気持ちを知っておいてほしい。そしてもし先輩が OK してくれたら東京にはまだその時にならないと分かりませんけど。遠藤ってマネージャーが怒るわけだ。自分でもバカだなって思います。アイドルになれるかどうか大事な時に自分の気持ちを抑えることができなくて、やっぱり私もう先輩に会わないでこのまま東京に行った方がいいのかな。 No. Why don't I help you forget about him?That would suck. It's better if you don't go see him. No! You go and tell him how you feel! I'm all about this! Yeah, Kiryu has that experience. At least three times over. そうか。そう言うだろうと思っていた。女が人に悩みを打ち明けるときは、大抵自分の中で答えが決まってるときだからな。そうか。だから私に
声をかけてくれたんですね。ありがとう、キリュウさん。話聞いてくれて。ちょっと気が楽になった。I was in a hurry, but now I forget what I was doing. I see that NPC in the background. He was like running. He's like, what was I doing? Oh, shit. Alrighty. Now what? I guess this is just one of those waited out moments. Hello. What can I do here? Whatever. God, there's so many of these. Oh god! Oh! Ow, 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 ow. What the hell just happened? You two okay? Nani got that? Boy.動けるか。俺は大丈夫だから、彼女も。彼女？私もなんとか大丈夫。どうなってる？あれ？なんで私がそこに？なんだこれ？Are you kidding me? Is this? 俺がいる？Oh my god! Are you serious? No, no, nope, nope.I know, right? Freaky situation. Lady Katsu. What? つまり、階段から転げ落ちたショックで、お前らは人格が入れ替わったと。多分、そうみたいなんです。俺らだってわけわかんねえんだよ。お前が仮装で、そっちの男の中身が今はカズミか。名前まで紛らわしいな。You're telling me. So it's Freaky Friday, but with two complete strangers? ありえない。落ち着きなさい、村中。無料が。気安く私を呼ぶな。いいのかそんな口聞いて。そいつはあんたが使えるお嬢様なんだぜ。お嬢様、おふざけおやめください。とにかくまずは怪我の確認を。大丈夫だって、怪我はしてねえよ。それにただの怪我なんて今大した問題じゃねえだろ。あんたはキリュウさんだったっけ。悪いけど今起きてること街で言いふらさないでな。 No duh. どうせ誰も信じちゃくれないだろうけど。 I'm still in disbelief. なんでそんなに余裕なの。私たちとんでもないことになってるんだよ。見えすぎた芝居よ。お嬢様、とにかくここは一度お帰りいただきます。わかったよ。じゃあカズミも一緒に。なりません。でも村中、前から申してます通り、いかなる理由でもこんな不良をお屋敷には入れられません。たく、頭の硬い質だな。どうせすぐに考え直すことになる。俺たちが元に戻るにはせめて二人一緒でなきゃ直しようがないんだから。さあ、妙な真似はもう結構ですから。行きますよ、お嬢様。カズミ、大丈夫だ。すぐに迎え起こすからな。Shit, dude.
I'm gonna move on. Oh, hey, how you doing? Yo, Kazuo datta na. Yeah. Eh. Daijoubu ka? Nanka. Fukuzatsu nante mon janai desu yo. Watashi, kono mama zutto kazu. Oh my god. Oi. Please stop. Crying isn't gonna solve anything. Okay, wait. There's no way you swap bodies. Lend you my shoulder to cry on. Crying isn't gonna solve anything. Should I just go with the disbelief approach or yeah, let's go with super direct. Shut up. 男の体もそう悪いもんじゃねえぞ。試しにタッチションでもしてみろ。結構いいね。You get pissed standing up. He's either pretending to cry or he's like trying to laugh. He's trying to like, oh God, please, please don't make me laugh. 俺に何かできることがありゃ。Yep, there it is. There it is. お前まさか。どう階段落ちたってさ、人間中身なんか入れ替わんねえって。それじゃああれは全部芝居だったわけか。まあね、あんたの言う通り。ああ。I'm gonna push you down those stairs. Kiryu-san, だったよな。あんたを巻き込んじまったのは悪かったけど、実はこっちもちょっと訳ありだったんだよ。どんな訳だ？俺と入れ替わったって言ってた女の子。和美はあの岩見一族のお嬢様の一人でね。And that means what? 岩見だと？ああ、本家ではないけど、かなり本家筋に近い。つまり本物の金持ちってやつさ。こんな俺とカズミが付き合ってるなんて誰も信じちゃくれない。そうだろうな。カズミは家柄や血筋がいい割にまともな子でさ、人の生まれとかよりちゃんと中身を見てくれる。要するに俺もあいつもマジなんだよ。 OK けど周りの人間、特にあの村中って羊は俺たちを必死に引き離そうとしている。彼女の親を説得して海外留学を進めてるんだ。もしそうなれば俺たちはもう二度と会えないかもな。なるほど。だからそうはさせないために、さっき娘の中身が他人と入れ替わってるとなりゃ、元に戻すまでは二人を引き離せないだろう。みんながそれを信じ、 100% 信じさせる必要はないさ。もしかしたら本当かもってくらいでいい。それでも俺らが入れ替わった芝居を続ける限り、突飛なことを思いついたもんだ。いや、彼女だよ。なんかそういう映画だかドラマを見たことあるんだって。Apparently this is based off a movie that is technically Freaky Friday. ちょっと待った、キリュウさん。There's a Japanese film. 村中だ。カズミのお付きの。Tenkousei を迎えに。From 1982, the two teens have switched bodies. お前一人を迎えに来たにしちゃう。人数が多すぎるようだ。So stupid. まあとにかく、俺はまたカズミのフリスから。キリュウさん、村中、あんたは関係ない。どこかよそへ行っててくる。嫌だと言ったら。それなら、二人まとめて痛い目見るだけだ。どういうことなの？こたくそガキが、いつまで猿芝居してやがる。違うわ、これは芝居なんかじゃない。本当に私は、カズオ君とか…うせえ！アオ。どうだ、これ以上痛い目見たくなけりゃ、さっさとその気持ち悪い芝居…違うの、村中。本当には…
おお、まだ続けるのか。その化けの皮、いつまで持つかな。Ow, ow, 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 ow. We're gonna set you straight. Alright, now let's get out of here. Kazumiyo! Kono gaki! Soko made da. Not in front of the Jizzos, man. Kiryu-san. Anta.Alright. All right. And I'm gonna tell you now. You're last. Oh, hello.Oh shit! Nope! Hell yeah. Oh my god. God, my freaking... my health is down.それにこれは。ミラナカが本当に死にカズオ君は本当にごめんなさい。ミラナカが。俺は別に大丈夫だから。でもキリュウさん、あん全部芝居だったってこと。あ。散々痛めつけられても、お前がカズミだって言い張るもんだからな。ちょっとだけ、本当に命張った嘘ってのは、本物になることがある。たまに、Even though you already knew that... キリュウさん。で、このお芝居、これからも続ける。もし村中がまた俺に手を出してきたら、また桐生さんを呼ぶぞって言うしな。I mean, I'm not gonna stick around. 助けに行ってやるか。でも、いつまで続け。そうだな。俺は一生続けても。カズミとなら一生嘘をつき続けてもいい。それでいつか二人の本当にしていこう。そういうのは二人すみません。じゃあ、俺本当にありがとう。感謝してるよ。本当ありがとうな。Yeah, yeah, you too. Have fun. 迷惑かけましたな。あんた、hey, 見てたのか。ええ、一部始終。二人ともそれなりに腹くくってるみたいです。あんた。全部分かった。さっき俺が止めに入らなかったら。さーてどうでしょうね。まあ考えてることが同じやつは見ればわかるものです。これからもあいつらは試され続けます。邪魔するんなら。いや、あの二人はきっと大丈夫だ。そりゃどうも。まったく年を取ると面倒事が増えますな。まOh my god, what a weird. Oh! Oh shit! It's them! I'm gonna very creep. I'm gonna very quietly go over there. Hell yeah. Ow!
Oh, God, man. Oh, jeez. God damn it. When am I gonna... Oh, whatever. Boom. Sure. Wait, why am I on this side? Areva Misa. Suruto soba no otoku ga. He looks like the same guy from before, just without piercings and different colored hair. Watashi, doushitemo senpai ni kiite hoshii koto ga atte. Kyuu ni doushitan da yo, Misa? Kiite hoshii koto tte? Ano, chugaku no toki, watashi ga aidoru ni naritai tte iidashita toki no koto.先輩、覚えてます？ああ、覚えてるよ。テレビで沢村遥の引退ステージ見たからだよな。それでアイドルになりたいっつって。ミサがアイドルに憧れたきっかけは遥のあのステージ。 No! No! あの時、周りのみんなは私のことをバカにしてたけど、先輩だけは違いましたよね。それからもずっと応援してくれて。実はその私、あの時からずっと先輩のこと。これ以上俺がここにいちゃ野暮ってもんだな。気づかれないうちに離れるか。Oh, no. My troublemaker senses his signal. なら踊れ。見せつけおるの。他のとこで乳くれようて何のつもりじゃ。あ、なんです。ちょっと今大事なところなの。あっち行ってよ。勝手に見せつけようてあっち行けだ。そいつはわしらに言うたんかの。おお、ほっとくわけにもいかんか。男の方に用はないで、姉ちゃんだけわしらに付き合えや。ほうじゃ、踊れは邪魔じゃ。痛い目合わんうちに消えるんが利口じゃど。わかりました。すいません。先輩。ミサさ、この人たちもそんなに悪い人じゃないと思うし、俺来年受験だから怪我したくないし。嘘。ちょっと。No。置いてかないで。姉ちゃん、ええからほっとけ。彼氏、あんた捨てて逃げよったんで、あんなんよりわしらと楽しもうや。いや、絶対に嫌。あんたたちなんか、あんたたちなんか。なんじゃおっさん。おい、邪魔すんなこりゃ。消えろよおっさん。邪魔なのはお前らの方だ。間が悪いにも程があるぜ。この子をナンパしたけりゃ俺が相手になる。なんじゃこいつ。しゃあないわ、すぐに後悔させたんで。ほら、 You're last. What?Let's go.
you're not last, but... What's up? Shit, wait, Osa. Oh, you little bitch. I'm sorry. Misa's manager ってことだった。 I'm sorry, but that's too much. Misa の告白を邪魔するようにってね。何？案の定、憧れの先輩は臆病者の本性を見せた。これで恋の病も治ったでしょ、Misa。I mean、遠藤さん、私。東京に行く荷造りまだしてないんです。これから急いでやらないと。Not with her. I'm sorry. それがいいよ。But not for her. Not with her. I would like anybody else. No, you do not do that. That's so hurtful. もうあの子に近づかないで。桐生一馬さん。Oh, you shut up. 俺のこと。やっぱりそうだったんだ。この業界であなたの顔を覚えている人は多いわよ。沢村遥引退の原因になった。I didn't do anything. It was her choice. いるかは聞かないけど、もうミサには構わないで、このまま未練なく東京に送り出してあげたいのよ。ね、先輩。何？まさか、お前もこの茶番に一枚噛んでいたのか。No.ええ、そもそもこの筋書きを書いたのは全部この僕です。What? 僕のクラスメートです。遠藤さんもそれに従ってくれただけなんですよ。さあ、えらい目に遭うた。みんなごめんな。今度飯をおごるから、それで勘弁してな。What? おいじゃあの。説明してもらえるんだろうな。説明になるかどうかわかりませんけど、僕は誰よりもミサを応援してきました。彼女がどれだけ厳しいレッスンに耐えてきたのかも知っています。だから、これからアイドルになる彼女がこんな僕なんかに告白しちゃダメなんですよ。彼はミサが自分の気持ちに気づく前からずっとミサのことが好きだったのよ。それじゃお前はミサの夢のために自分から悪者になって身を引いたってことか。Oh my god。あいつの夢を邪魔したら、僕は後で自分が許せなくなります。もし僕がミサと付き合ったとしても、いつか彼女もきっと夢を諦めたことを後悔する。ついこの間。遠藤さんからミサの僕への気持ちを聞かされて、正直すごい嬉しかった。だから演技だとしても、彼女からの告白を断って傷つけるなんて僕にはできそうになかった。それでこんな茶番を。僕がミサに愛想をつかされれば、彼女は傷つかずにまっすぐ夢を追うことができる。僕は彼女にどう思われたっていいんです。それで全部うまくいくなら。好きな女のためとはいえ、なかなかできることじゃねえな。桐生さんでしたよね。もしこの後彼女に会うことがあっても、この話は内緒にしてもらえますか。俺の本音を言えば、ありのままをミサに伝えてやりて。だがどうやらよそ者の俺が口出す話じゃないらしいな。ありがとうございます。それじゃ
ありがとう、キリュウさん。これはほんの気持ちよ。Oh, after bashing on me for saying that I was the one who ended Haruka's career. No, no, Haruka chose on her own volition. ただの気持ちだってば。でもあなた、有名な極道って話だったけど、思ったより話せる人でよかった。Well, yeah. そうか。あんたも見た目よりは優しい。ミサのことを面倒見てやってくれ。もちろん。そういや、ミサはどこに行った？ショック受けて走ってったきりだが。ん？ミサ、いつからそこに？ Oh my god. おい、待て！ Oh god!Oh no! Oh no! Oh god! Hold on, I need to see what this belt does. Let's see, a confidence-inspiring belt. Increase host's... Jesus Christ! What is with this affection thing?This is actually way better. I'm just gonna wear that from here on. God damn it, Misa! Ah!Oh, God! Misa! Out of my way! Cut through the alley. Farmer's all this.What the hell? なんだこれは? Isn't that the Clementine mascot face thing? Yep. なんだこれは? こんなとこにあったのか。みちおくんの頭。まったくあのクソバイトめ、こんなとこに捨てやがって。おい、なんなんだこれは。What? すみません。Hell? なんかご迷惑かけたみたいで。これはですね、このみちおくんの着ぐるみの頭ですね。このみちおくん。はい。尾道の新マスコットとして売り出そうとしているゆるキャラになります。Oh no, it's Onomichio. ゆるキャラご存じない。いや。なんとなくこんな感じのゆるいキャラのことだろう。はい、最近は地域の活性化のためにこういうキャラを作って PR するところが多いんですよ。しかし困ったな、中身がいないんじゃ。 Oh no。 中身、はい、実はこの道夫君の中に入る予定だったバイトが逃げ出しちゃったんですよ。ちょっと言葉遣いを説教しただけで、全く最近の若者ってのは変わってますね。でも実はこの後イベントがあって、そこに道夫君を登場させないといけないんです。困ったな、中の人がいないと出られないしな。お前が入ればいいじゃねえか。いやいや、僕は取り仕切る側ですし、僕はなんか、oh、イベント自体は変わらないんですよ。それに道夫君ってゆるキャラとしては結構でかくて、しかも重たいんですよね。だから背が高くてがたいのいい人じゃないと長時間のイベントは耐えられないんです。でも You don't say。 そんな背が高くて屈強そうで暇そうな男の人なんて
Man, if only I could find some tall, very muscular man. それにイベントを楽しみにしている子供たちがたくさんいるんです。彼らの笑顔を、がっかり顔にするなんて嫌じゃないですか。This is one of the reasons why I love Yakuza. だからお願いします。Woo! 子供たちの笑顔を守ると思って。ゆるキャラの中に入りたくはないが、どうするか。I'll help you out.All right, I'm trying to figure out this love story, but you know what? I think I got the time to be a mascot. Kiryu-san, I am producer Hironaga. Please, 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 p l e Yes. Oh my god. Oh, no. Yes! 何を言ってるんですか？こんなにサイズぴったりの人、なかなかいませんよ。Yes! 重いし、熱いし、息苦しいな。これは逃げ出したくなるのもわかる。まあ、そう言わずに。尾道夫君は尾道のシンボル、アイドル、象徴なのですから。大体このヘンテコなキャラのどこが尾道を象徴してるんだ。見てわかりませんか？瀬戸内を代表する名産、八朔をモチーフにしたチャーミングなお顔、おしゃれなアクセントになっている尾道の代表的食べ物。尾道ラーメンの帽子。美味しい海産物がたくさん楽しめる町であることを伝えるお魚のポシェット。漁師の住む町であることを伝えるためのクールな長靴。そして尾道夫君の名字である ONO を大胆にプリントしたイケてる洋服。尾道を象徴している完全無欠のご当地物だと思いませんか？ですから自信持ってください。ジーザスクライス、かっこいいですよ、キリュウさん。いや、道夫君。で、俺は具体的に何をすればいいんだ？もうすぐ子供たちがやってくると思うので、まず最初はファンサービス、遊んであげてください。ただし、くれぐれもキャラクター性を乱すようなことはしないでくださいね。キャラクター性？尾道夫君は尾道に住む漁師という設定です。なので基本的に海を愛する渋い男のキャラです。この顔でか。そして言葉遣いですが、基本的に挨拶にはミチーをつけてください。ミチー、こんにちは、ミチー、よろしくミチーというような感じです。では練習してみましょう。よろしくミチー。さん、はい、よろしくミチー。そうです、そうです。本番はもっと元気よくお願いしますね。それと、何か困ったことがあったときに使う口癖が設定されています。困ったときは、おうのと言ってください。練習しましょう。さん、はい。おうの。エクセレント。ちなみに、英語のおうのと、ものがかかってます。しゃれてるでしょ？どう考えてもすべてだ。そして最後に。もう一つだけあります。まだあるのかよ。なんだそれは。決めポーズです。決めポーズ。おのー道を。こんな感じでお願いします。登場の時や締める時に使うことが多いですね。やりたくないぜ。まあまあそう言わず、子供たちの笑顔のためですから。行きますよ。
Introduce yourself passionately. Nice to meet you. Oh no. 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 Oh no
Wait for it. 楽しみてえやつだけ。かかってこい。おお、かっこいい。すごいぞ。セリフ完璧だね。He couldn't get actual kid voice actors. 今日は俺が遊んでやるからな。お前ら。Nice to meet you. Bye. よろしくみち。よろしくみち。やれやれ。ゆるキャラってのも大変なんだな。Ow. Ow. おりゃおりゃ。ゲシパス。ゲシパス。おりゃおりゃ。Oh no! Hi! 言ってくれた！言ってくれた！ Oh no! Oh no! Oh my god! これを言わせたいがための前振りだったわけだ。 Well, they didn't have to kick you. 遊んで遊んで、みちおくん！ みちおくん！ そろそろメインイベント、トークショーの時間ですよ！ トークショー？ そうです、そうです！ここからが本番。こっちに来てください。Onomichi, Onomichi, Ramen Michi, then oh no, then oh no, oh no. こんにちは。元気がいいですね。I want to kill myself. She's like, I hate this. I really hate myself. What the fuck, dude? 言わなかったでしたっけ？いやいや、でも盛り上がってますね。どうすんだよ。I will toss you into this river. I know it's not like the ocean, but still. 結構設定はガバガバですから、それっぽければいいのでお任せします。じゃあ僕は行きますんで、トークショー楽しみにしてます。I'll kill you. あとで覚えてろよ。I hope you die. それではご紹介しましょう。我が町のヒーロー、小野みちおくんです。みちおくん。Hello. よろしくみち。よろしくみち。さあ、今日は皆さんからみちおくんにいろんな質問をしてもらえればと思います。じゃあ質問したい人いるかな？はい。はいはいはい。そこの君。何でも聞いていい？ Yes, even though I like to ask, when did your balls drop? みちおくんは好きな食べ物は何ですか？みちおくんが好きな食べ物、聞いてみたいですね。どうですか、みちおくん。好きな食べ物か。
Sexy women! Sexy women! What? No. I'm sorry. Yeah. What the fuck am I supposed to answer to that? I once loved someone. I'm actually a virgin! Oh, no, it's fine. My account point. Right up. Oh, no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 . Oh, thank God. I love you. I want to have your babies. Your clementine-headed babies. Oh jeez. Oh no. Oh. うるせえんだよ。 こんな とこ で ガキ を 集めて ギャーギャー やり やがって よ。 この辺は 俺らの 遊び場なんだよ。 誰の許可取ってやってんだよ。 なんだよ、 あいつら。怖いよ。子供たちが怖がってるじゃないですか。やめてください。クソガキどもが。もっと怖くしてやろうか。ああ。はい。助けて。はい。あ？なんだお前。ダッセキャラだな。頭にラーメンつけてんのか。I'm not just a mascot.意味わかんねえ、早ねえよ、それ。 I'm not just a mascot. 俺もそれはそう思う。 I'm freaking... Oh no... Michio! ダサかねえ。 あ？ 何だと？ やんのか、ゆるキャラがよ。 俺はゆるキャラだがな。 てめえら見逃せるほど、 ゆるかねえんだ。面白い。おいお前ら、このゆるキャラぶっ殺すぞ。 Just watch this, kids. God damn it, I keep forgetting that I have, that I need to, oh, shit. Crap. And that's how you do it, kids. なんでこんなゆるキャラが強えんだよ。ありえねえだろ。運が悪かったんだよ。お前らは今度ガキを泣かせるようなことをしたら命はないと思うんだ。分かったら。さっさと消えやがれ。すみませんでした。ミチオ。情けない連中だ。じゃあ。ああ、いや、その尾道は
喧嘩が得意でな。かっこいい。すごい。え？おい。超かっこよかったよ、みちおくん。すげー、かっこいいよ、強いみちおくん。守ってくれてありがとう、みちおくん。You're welcome。かっこいい。I Oh God, I love you. ありがとうございました。本当にかっこよかったです。みちおくんはもはやゆるキャラじゃない。私たちを守ってくれるヒーローです。Oh my God. そんな大したもんじゃねえよ。俺は所詮何の変哲もない。ただのゆるキャラだ。Oh, it's my special device. みちおくんにお礼を言いましょう。さん、はい。ありがとうみち。Oh my God. どういたしましてみち。Oh my God. じゃあ最後。みちおくん、締めてください。Oh, しょうがねえ。よし、行くぞ。チャーミングな発作フェイス。I'm doing it again. キュートな魚のポシェット。キュート。クールな長靴。生かしたなういオノトレーナー。そう、俺こそが尾道の象徴。オノ。So ridiculous.みちおだ。みちおくん、最高。Give real children actors。いや、本当にありがとうございました。おかげさまでイベントは大成功でした。まったく。Without a hitch。一時はどうなることかと思ったぜ。結果素が出ちまったが、あんな感じで大丈夫なのか。はい。逆にキリュウさんの素の部分が融合して、みちおくんのキャラクター性が高まった気がします。実はさっきのイベント、ネットでも配信してたんですけど、すごいアクセス数なんです。こりゃみちおくん、Oh my God, dude. 絶対人気出ますよ。おお、それよかったね。はい、これは今回のお礼です。受け取ってください。Oh, thanks.Not actual cash. 人生に一度くらいはこういう経験も悪くないかな。これから忙しくなりそうだぞ。じゃあキリュウさん、またよろしくお願いしますね。No. それでは。No, no, no, no next time. No next time. ああ、またな。Then agreed to doing more. ん？また？Oh my god, if this happens again in like Komurocho or something, yeah, whoa! Okay. Oh no. Alright, let's go. Oh no. Maybe Oyster Shack instead? Oh wait, they're turning around. Oh shit! Ah! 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 Woo! Hey man, how you doing?Oh shit. let's see. What did I have? Let's go with. Oh shit. That. Because we didn't have that last time. That. Sure.気に入ったぜ。Boom. さ、行くか。Oh man, really? It didn't. Oh, god damn it. ありがとうございました。Yeah, it didn't fill my health though. Aww. Let's see here.What was that? Oh my god, fine. Nanda.
It's okay. Whoa! It's a Greek here. It's a Greek here. I don't... Ah, God damn it. Again, Cat Cafe really isn't a... You know. Alright. Blotchy dark gray? That seems to be how it looks. Blotchy dark gray. It prefers chicken, but I don't have chicken, so god damn it. Ugh! What the hell is that? Oh. Huh. What's up, girl? You okay, Misa? ある意味じゃみんなお前を騙してた。だが、聞いてくれ。God damn it. Everyone just wants you to succeed.You should be a track star instead. Love is more important than entertainment. Nani mo kika nakatta koto ni shite, Tokyo ni ike. Sore ga omae no senpai ya Endo no nozomi da. Sore ja.キリュウさんもあの人たちの肩を持つんですね。そうなるな。I wanted to tell you the truth. キリュウさん。なんだ。私ね、先輩が私を置いてチンピラから逃げるような人なら、最初から好きになんかなってない。バレバレなんだよな、先輩ったら。すぐおかしいって思ったから帰ったふりして様子を見てたんです。アイドルになるんだったら演技も上手じゃないとね。でも嬉しかった。先輩が私のことあそこまで考えてくれてたなんて。私頑張らなきゃね。今度こそ決心がついたよ。はあ、それにあいつもお前がアイドルを目指すから安心して送り出せるのかもな。え？アイドルに恋愛は禁物なんだろう。なら私が芸能界をやりきるまで先輩は私のこと待っててくれるかな。あいつならダメだと言っても待つ気がするぜ。だといいですけど。じゃあ頑張れよミサ。応援してるからな。あのね、キリュウさん、私にとってアイドルになることは夢の第一歩なんだ。本当言うとアイドルを引退するときにやりたいことがあるんです。ん？ What's that? ドームの大観衆の前で最高なパフォーマンスをして天劇的な引退宣言をするの。そして全国のお茶の間を驚かせて惜しまれながら表舞台を去るんだ。はるかちゃんみたいに。冗談だろう。さあどうでしょう。経験者としてはどう思います？ああ。キリュウさん、やめておけ。後の始末で周りのもんまでえらく大変だ。マスコミに追いかけ回されたりしてな。やっぱりそうなんだ。ああ、
ですよね。あ、ちょっとプレッパー。ヘイ、10サブストイズ。What's up?Sounds like I can do two. Or is that just one? I can't tell on this screen. If I do this, I can catch up.Look how far. Look at the my attack is. Alrighty. Anything else? Jesus Christ. Freaky situation. Okay, the rest are...Okay, so we got one more side story, then we can continue. So let's do that. Okay, head down the second hill path. You'll find two other people talking to each other. Hill path? Second hill. This way.Come on.しばらく寝てろ。Thanks for that. Oh, okay. ありがとうよ。Yeah. No, thank you. No. Arigato, Mr. Roboto. He don't need to go through the cemetery again. So, this way. Here we go.ミエさん、あんた騙されてんだよ。そんなん違うんよ。何も心配ないよ。ほんまに大丈夫。それが連中の手なんだよ。ミエさん、私は知ってるんだ。あいつらは無難中ヘペトナス教なんだよ。無難中ヘペ。何を話してんだ。無難中ヘペトナスの人はみんな親切じゃけん。教団に来てみりゃわかる。あんたもフレンドになったらええ。奴らの目的は金なんだ。お伏せしろと言われたんだろ。
そうすれば救われるって。お布施と違うわ。布施凛ちょ言うんじゃ。そんなのはどうでもいい。とにかくもうあいつらんとこには行っちゃダメだよ。じいさん、乱暴はよせ。乱暴？いや、その ついムキになってしまって。もう構わんで。あんたは信心がないけすぐ頭に血が昇るんよ。はあ、兄さん。あんたも少し荒っぽかったが、どうも訳ありみたいだな。あなたは？別に怪しいもんじゃない。少し前にこの町へ来たばかりだが。桐生さん、もしよかったら話を聞いてくれませんか。はい、ああ聞こう。それにしても全部無難ちょい。その無難ちょい、昔いろいろ問題を起こしてたインチテシュートですよ。最近都会を避けてこの辺に流れてきました。特に身寄りのない老人を狙っては信者にしてるんです。もちろん目当てはその懐ですよ。あんたとやり合ってたばあさんはそのインチキ宗教に捕まっちまったってわけか。Yes, it is. 彼女はミエさんと言います。私は最近この土地に移ってきたよそ者ですが、その時から親切にしてくれました。ミエさんと話してると年がいもなく青春時代を思い出すような。Oh my god, I cannot believe it. It's this. It's the goddamn cult again. It's the stupid cult. They come up every single fucking game. I swear to god. 間違いないです、それは。信者たちの信仰心を競わせながら洗脳するんです。そして、お布施と言って財産は残らず寄付させる。なるほどな。ミエさんは長いこと介護してた旦那さんに先立たれて、弱っているところを連中に突き込まれたんです。私がいくら言っても聞きません。他にも私は警察に言っては警察が動く。それで信者になる。私が嘘となった。 Anyway, so わかった。ありがとう。 So of course we got infiltrate and then別々に。 We got infiltrate and go through this entire thing. Like,I've already gone through this. So, alright, so we gotta go down this way. Whoa, okay. That was different.No! どうした？何か食べるもの。腹が減っているのか。何か持ってきてやるか。わかった。何か持ってきてやるよ。Crisis management professional. Oh no. できればとんかつ弁当。何なんだこいつは。だが放ってもおけねえ。仕方ねえ。とんかつ弁当を渡してやるか。Wow. Alright, anyway. Here you go. So this is the guy that trained us as Akiyama.
And basically, he's like the dojo master guy back in Komurocho. We're gonna fight him, and then we're gonna see him around due to trouble manager or management, trouble missions, whatever. Blah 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 blah. どこかに俺はいや、まあ、そ私のつぶらす別によ。カモン、カモン。お前だ、キリュウ君。カモン、ビューガット。Wow, really? 世界これを相方。君と戦う今後もだが嫌だと言ってそれだそれでもそれは whatever 今日はそれでもそれまただがはい anyway What's up, guys? Nani wa atteru? Kusso. Omae! Hey, what's up? Kusso! Mendokusei yarou da! Oh, hey. No, no. Deo, enjoy not. Sinigiri! What's up, boy witch? Nanja! Yarunka! Stay down. Jikan Kutu. お前、逃がさねえぞ。やるしかねえか。時間食っちまった。何をいいこつとこんなことは。あは。
guys really are giving me a workout. What's up? じーっと目を離した隙にうちの子がおらんようになって、uh-huh. okay. It's fine. どこ行ったんじゃろうか。うちの電話番号教えるけ、もし見かけたら教えてください。わかった、任せろ。Oh shit. Shit. What is this? Awesome fan. Awesome fan, okay. Her child's in the cemetery. Really? I'm away. Trying to find a kid. What's up, kid? どうした？お前、迷子か？うん。よし、親に連絡するか。Well, your mom at least. おかげで助かりました。You're welcome. ありがとうございます。You're welcome. I'll get that out of here. Alrighty, this. Oh, no way. I'm away. Sorry. Oh, that must be. Must be it. Uh-huh. Let's go. Want to join, Munancho Hepetonas Kyo. Ma, Anatamo Munancho Hepetonas Yoyak. どうぞこちらへ。ちょうどもう一人、あなたと同じように今日私どもの門を叩いたフレンドがいます。よろしくお願いします。 Right. こちらは私どもの説明を熱心に聞いてくれましてね。ねえ鈴木さん。いえ、それほどのことではありませんが、お褒めいただい、ん、なんだ今の。は？いや、今急にヘペトナスは我が教団の言葉です。ありがとうという意味が込められています。そうか。さあ、あなたも人に物を教わったら感謝の言葉を。どうも、ヘペトナス。よかったら彼は私が案内しましょう。同じ日にムナンチョヘペトナスの身元に来たのもきっと何かのご縁でしょうから。それはいい考えですね。じゃあお願いします。私は奥で未熟なフレンドたちにシュレピッピの指導を。シュレピッピ、シュレピッピ、修練という意味です。それを奥でやってるわけか。多分ミエさんもその中に。こいつは、これが、シュレピ。シュレピ、精神を集中して、クリバスを貯めているんですよ。クリバス、わかりやすく言えば、徳とでも言いましょうか。クリバスを貯めて、ムナンチョヘペトナスの神に近づくことが、フレンドたちの唯一の望みです。そうか。ご説明、どうもヘペトナス。
鈴木さんはとても飲み込みが早い。本当に今日は初めての無難聴ヘペトナスですか？とても信じられません。あなたにはチョモゴメスの必要もないでしょうね。チョモゴメスは何だ？わかりませんか、キリュウさん。それが洗脳を意味する言葉ですよ。何だと？彼らは再教育と言いますが、実態は紛れもない洗脳です。少しでも信者が無難聴ヘペトナスに疑いを持つような素振りを見せると、何日も監禁されてチョモゴメスされるんです。思ってた以上に立ちが悪いな、この教団は。 But doesn't it seem familiar in some way? あんた、えらくすんなりこの教団に馴染んだな。え？ここの言葉も使いこなしているし、即席の信者にしちゃ随分板についてる。不自然なくらいだ。いや、それはミエさんを救いたい一心ですから、私も必死ですよ。Oh! Continues! He's the guy! He's the guy from Yakuza Zero! Holy shit! さあ、早く。参ったな。なあ、じいさん。肝心のミエバーさんはいたか？いえ、それが。教祖に頼む要請を渡されていましたから。さあ、いや、彼は体を鍛えているでしょう。この建物の中にはいるんだな。もう少し信者のふりをして様子を見るしかありません。ですが急がないと彼女がお世話を渡してしまう。皆さん注目してください。日々シュレピッピを行っている皆さんのために教祖様が激励にいらしてくれます。我らが教祖無難聴赤松様がお見えです。あのごついのが教祖なのか？ここの教祖は代替わりするんです。数年前にあの赤松という男が教祖になったようで。皆さん、無難聴。キリュウさん、あなたも早く。ここの挨拶なんです。無難聴。Oh my god. Oh, say it with the pose, obviously. 無難聴。大変よろしいです。プラス2点。グッド。結構です。我らが神、無難聴ヘペトナスもお喜びになっています。ご存知のように、皆さんのシュレピッピは伏せりんとすることで、より純度の高いクリパースを貯められます。例えば今日は、これからフレンドのミエさんが100フセリンチョを捧げますが、100フセリンチョ。皆さん負けてはいられませんね。ミエさんは素晴らしいフレンドだ。なんて信心深いの、教祖様。私も明日必ず100フセリンチョ。どういうことだ？フセリンチョはお布施のことです。1フセリンチョは10万円ってことは、見えばさ、1000万円を教団に渡す気ってことか？彼女がそんなに持っているわけがありません。多分家族の金まで持ち出してるんですよ。早く止めてやらないと。それでは皆さん、引き続きシュレピッピに励んでください。シュレピッピ、どうする、じいさん。あの教祖を追えば、Please. 見えばさんもいるんじゃないのか？Please just show. Please show them doing. どちらへ行かれると？ああ、その私たちは今日入信したばかりで、教祖様にご挨拶したいのですが。うん。では、それ相応のセリンチはお持ちかな？そのことで教祖様にご相談したいのです。セリンチョのこと？私は貧しい年寄りです。それでセリンチョのために町金へ行こうかと。しかし、他人の金を借りてのフセリンチョを無難聴ヘペトナスの神はお許しくださるのでしょうか？もちろんお許しになられますよ。素晴らしい信仰心の持ち主ですね、あなたは。私は感激しました。はい、よかった。ですが町金へ行くのはやはり恐ろしくて、
直接教祖様から背中を押していただきたいのです。わかりました。ではご案内しましょう。あなたなら間違いない。ですが、あなたはどうでしょう。ムランチョヘペトナスの熱心な信者となったか、いくつか質問させていただけますか。ですと。教祖様に粗相があっては困りますからね。まあご安心を。熱心に我が教団の話を聞いていれば簡単に答えられます。いいだろう。何でも聞いてくれ。では第一問目は初歩の初歩です。ムランチョヘペトナス教でありがとうを言いますよ。ヘプトナス。ヘペトナスだ。素晴らしい。正解です。よく集中されていたようですね。この程度のことなら楽勝だ。いくらでもテストしてくれ。それでは続いて2問目。シュレピッピを積むことでたまる徳のことを。シュレピッピ。この教団では何と言いますか。クリッパースだ。正解です。なるほど、よく勉強されていますね。筋がいいですよ、あなた。ああ、アクマッツ。真面目にシュレピッピしたおかげでな。シュレピッピ。それでは引き続き3問目。我らがムナンチョヘペトナス教の教祖様のお名前をフルネームでお願いします。ミュネンスズキ。ムナンチョアカマツだ。お見事です。いやしかし簡単すぎましたかな。教祖の名前を間違えるほど俺も抜けちゃいない。ムナンチョアカマツ様は教団の開祖である。ムナンチョスズキの法力を受け継ぎました。ムナンチョスズキ。残念ながら開祖はムナンチョヘペトナスの信仰を恐れた国家権力に弾圧されてしまったんです。インチキだ、詐欺だと濡れ衣を着せられましてね。ですが今はムナンチョ赤松様のおかげで我が教団は未来永劫安泰です。ご安心を。 You don't say。 さて、いよいよ最後の質問です。ジョモゴメスの意味をお尋ねしましょう。お答えいただきますか。 Brainwash Sex Education。 再教育だ。正解です。これも簡単な問題でしたね。 Are we good? 以上でテストは終了です。いや恐れ入りました。入信初日にしてムナンチョヘペトナス教への深い理解が伝わってきました。素晴らしかったですよ、キリュウさん。他のフレンドたちの You remind me some other fellowテストは合格です。 He had a ponytail。 ざっとこんなもんだ。 An eye patch。 お二人ともご希望通り教祖様にお引き合わせしましょう。 Or a suit。 どうぞこちらへ。教祖様、失礼します。何かな。本日入信したフレンドがぜひ教祖様にお会いしたいと。二人とも大変素晴らしい逸材ですよ。ぜひ教祖様の祝福をお与えくださいませ。そうですか、よく来ましたねフレンドたち。祝福としてこれを差し上げましょう。祝福にしちゃ俗っぽいんだな。教祖様、ミエさんの禊が済みました。百伏せ臨著の祝福をお授けくださいませ。よろしい。これから大事な儀式なので、あなた方はシュレピッピへお戻りなさい。ミエさん。え、鈴木さん、あんた、なんで。ヘレー鈴木。もうあなた方はお下がりください。ミエさん、騙されてるんだよあんた。ここはインチキ宗教なんだ。お世話なんてやめてくれ。おざまりなさい。鈴木さん、あんた何ちゅう罰当たりなこと。ほれ、教祖様に謝って。いやだ。あなた方は何か勘違いされているようだ。確かに私たちをインチキというものも属性には数多くいます。しかしそうした偏見をもはねのける信仰者、それこそがムナンチョヘペトナス。 God damn it man, I was the one who created it。 我々を疑うのは勝手ですが、無くなるフレンドの信仰を邪魔すれば必ず神罰が下ります。なるほど、お前もすっかり場所のペテン師になったな赤松。何じいさん、
お前は無難著ヘペトナスのかつての金庫番だ。海藻の無難著鈴木が詐欺で逮捕された後、警察からも隠し通した金で教団を乗っ取った。誰だお前は。年を取ったとはいえこの顔を見忘れるとは寂しいね。まさか私はかつて無難著鈴木と名乗っていたものだ。Oh my god, that is 無難著鈴木。That's so unbelievable. I can't believe this. It's all come full circle, baby. 隠しててすみませんでした。でもこれが私の正体なんです。無難著ヘペトナスなんて神はいない。それは私が大昔にでっち上げた嘘だ。While I was not at all, I was just all in every drug. It was the 80s, man.帰って成仏なんかできないよ。それでもまだ1000万なんて大金を伏せりんちょしますか。まったく笑わせるな。あの無難著鈴木が何を土地狂った。あんたほどのペテン師が見損なったよ。少し無所に行ったぐらいで正義に目覚めたか。そんなんじゃない。私はこれ以上罪を重ねたくないだけだよ。裏切り者か。ドアを閉めろ。誰もここに近づけるな。はい。教祖様、何をする気ですか。じいさん、ばあさんは奥に座ってる。面白い見せ物になるぜ。無難著ヘペトナスに疑いを持つ者は何人たりともしょもごめす。Literally everything you just said was stupid. Oh! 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 Okay. Jeez. Oh, damn. Tried to do the parry heat action, but oh. Oh, friend-tachi. Hayaku kyūkyūsha o yobu no desu. Kyōso-sama ga okeba o sarete imasu. Minasan, kaifuku no gishiki o. Baka, sonnan de naoru ka. Mukashi, konna kōki o mita koto ga arimasu. Mukashi mo ne.拝むな、救急車を呼んでくれ。Get some alcohol on this bitch. Huh, this is very weird. I seriously feel like I've done this before.
Except I was on that end. ミエさんはもう大丈夫です。他の信者たちも彼女から話を聞いて、教団を抱くあなたのおかげです、キリュウさん。本当に。一つ聞くが、あんたは自分が昔作った教団を潰すために。実を言うと、私はまた無難長ヘペトナスの教祖として帰り咲こうと思って。刑務所を出た私が他に頼れるものはありませんでした。開祖として教団に戻れば、そこには居場所がある。ただ、私の誤算は教団へ行く前にミエさんと出会ってしまったこと、そして彼女を好きになってしまったことでした。ミエ婆さんは今当然です。私も昔は彼女のような人たちを何人も騙して、これからも罪を背負って生きていき、犯した罪は一生消えないって。ですが私は罪を償うための第一歩を踏み出すことができました。ミエさんとあなたのおかげでね。もし神様ってのが本当にいるとしたら、犯した罪とまっすぐ向き合う人間を悪いようにはしねえはずだ。That's nice. Ah, alrighty.